Alright, maraheda pag-aaga po sa Sendoga Boss. Welcome na digdi sa programa. Di po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin na Miyerkules sa Marso 12, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, yan po sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong din ko, amigo sa radyo, Alwin Masidalio Bitalwin Double L. Sundo kitang alas 8 rin pagkaaga ngunyan sa programa. Siyempre bukas po ang o kaya man na simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Asin siyempre ang samuya na pagtataonin honorable na duman sa mga membro kan pamilya na nakantabay ngunya na pagkaaga sa satuyang programa. Kami naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo nin pinagbamati na anuman na katibaadan sa sendang mga hawak. Mentras nakatutok na digdi sa satuyang programa ngunyan, Tingog Din Barangay Morning Edition. Mga drivers na nakantabay man ngunyan, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, happy birthday, maligayang happy birthday na sa Sendoga Boss. Sa may mga kamatian get well soon. Duro-diretsuhon ta na po tabi ni ano po ang satuya na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Mga negosyo daw digdi sa Bicol halos pabalik na duman sa pre-pandemic level. Mantang 48 establishment de negosyo sa Bicol nasampulan kan DTI Talado Nacional. President o dating Presidente Rodrigo Duterte ibinahin na po pasiring sa The Hague, Netherlands. Orat yan, pagrulayan tapo yan kung ano ang magiging sistema kaan na pagkakaristar sa dating presidente dahilan sa crimes against humanity. Magabato na kaso yan ha. Ano po ang serbi? Ano ang nangyari? Natapo sa ibong kan ang Pilipinas. Bako naman po tabi membro kan ICC pero natawan pa o naaristar pa sa dating presidente. Digdi. Ang kaso niya is yung order daw na nagpropagadan. Ege. Sabi man niya ni Ma'am Elena Valenzuela, good morning po Sir Alwin, good morning man po kay Consi Jigo Espartini Subido, number 18. Sige, number 18. Okay, turo mo din doon Turo mo din doon number 18 ha. Ege ha. So, duro-diretso na kita digdi sa tuyang programa ngunyan. Inuton ta siguro po tabi. Tapos may saro pa kita ta kasuhapon nagpasiring man kita duman sa DPWH ta siyempre naghahapot man po tabi kita ta kung na dapat maging systematic, maging patas kita sa anuman na diskusyon digdi po tabi sa radyo regarding digdi sa mga issues ibong-ibong mapadapit duman sa ini. Pagkatapos kay ning isyong iningon yan, tatapuson ko na yan na issue yan ha. Iyan po tabi na sabi nagkaiguanin diversion kan pondo duman sa barangay na ito. Ang tama baga, both parties dapat po naghapot kamo sa DPWH ta aram nindo ito ang pinakamaray ta dapat daiman niya na gagamit sa politika di. Kung iyan na pondo yan sa inhali na konfirmar po tabi na DPWH mananggad tabian may pondo kaan. So gustong sabihon hindi ho taaloy na palan iyan. Bako po tabi dahil man po tabi duman sa lado ni Mayor Crisel bako duman yung funding sabi yan kan DPWH no. Kung ano man po tabi ang pinag-iniwala nindo, bahala kayo dyan. The point is
may pondo, okay? Pero pero dapat tabi ipaliwanag nin marhay. Kaya baga sabi ko sa Endo, pag an nagtarampo politiko, lalo na kung pwedeng makapikterian sa iba, pag nagtaramang politiko po, anapon mo ang gabos na mga mai-involve dyan. Tapos pataramon mo kung ano, then dapat mong pag-adalan. Dapat mong pag-adalan. Ngani po na day kita mabugtak duman sa medyo alanganin na sitwasyon. Pero siring kan dati, sabi ko ngani po, kung igwamanin mga kaso na magluwas sa mga masunod na aldaw, dapat siguro isabay man si Mayor Crisel Agman Listro Cantabaco tangani na masimbag ganin husay. Okay? Masimbag din husay. May saro padigdi, katakod man kan pag-question baga duman sa GAA, tamay kinasuhan baga po tabi na isuspindir si Martin Romualdez, si Saldico, si Sepa ito, si bastang apat iyan, inagad kan mga kongresista sa ombudsman na imbestigaran din, suspendiron. Sabi ni Samuel Martires, may desisyon dahil man nga kami pwedeng manginot sa desisyon taan kaso nasa Korte Suprema. Totoo naman, tama naman, nasa Korte Suprema. Pero iyan, day pa po tabi pwede na day pa man kamo dapat na alimbawa so sa partido kan nagrereklamo, bako pa yan kapirdiha dito Tapos doon naman sa mga sa kapartido kan pinagrereklamo, bako man po yan, day man dapat yan na ipinagbubunyi ninyo na iyahe nga pinaburan kami kan ombudsman. Na bako, ginigibo lang po kan ombudsman yon sa indang trabaho. Yung sa indang trabaho. Once na dinara mo na yan, kasi may problema mananggad. Tayong ang pinag-agyat sa Korte Suprema yung budget, yung GAA, unconstitutional, may mga siningit. Ngunyan, dinara pa po tabi duman sa ombudsman. So gustong sabihin, magkakaigwa kita nin duwang forum, which is wrong. Dapat saro sana. For example, alimbawa po na patunayan na nagkaigwa talaga nin insertion duman sa national budget, nagkaigwa kita din insertion duman sa national budget, ang dapat duman nagibuhon tabi, pinatunaw alimbawa ngayon nagdesisyon sa Supreme Court, saka na po ang pagduman sa ombudsman. Igwa ka na po tabi nin ebidensya na napapatunay na tapos na duman. So ngunyan nagkaigwa nin problema duman, di man pwede na daing gumulong digdi. O pasil na sana, maduman ka mo sa ombudsman para po agado na suspendiron sa mga involved na tao. Kung magdesisyon ang ombudsman maski po tabi kinaramdakan sa Korte Suprema na unconstitutional, magdesisyon ang ombudsman na day po pagkasuhan sa mga involved na tao, igwa kita nin problema dyan. Igwa kita nin problema dyan. Bako na yan ombudsman. Bako na yan ombudsman. Tas siyempre, an apot ko sa endo, siya nagbugtakan ombudsman ngunyan, di ba so presidente? Alangan man na dayan ibaga, so Korte Suprema naman sana, sa totoo lang ngunyan, ang dalagan ta na pwede, no? Ang dalagan ta po tabing pwede, kuta na. Kaya lang, paano yan? Okay? So anyway, sabi ko sa endo po, pabayaan to na muna yan, dahil magdapat na magbunyi digdi po sa desisyon yan kan ombudsman. Simplihon man silang desisyon. O, dahil pa nga kami pwedeng makiaram kayan because an issue is pigtatakil pa sa Korte Suprema. Dahil kami pwedeng manginutan. So be it. Dahil po tabi pwede talagang manginutan. Totoo naman talaga yan. Totoo naman talaga yan. Simplihan ta na lang ini, taday na kita magbara hororon. Okay? So, iyo man talaga yan sunahiling ko
ka nag-file duman. Sabi ko, magiging forum shopping ini. Ang kasong ini, magiging parang forum shopping. Ngunyan, masasayang ining hiro na ini. O dapat saro sa kung ombudsman muna. Kung Supreme Court muna. Tangani na magkaararama na. Sabi nga ni po tabi, para magkaalaman na. So kita naglalaom na ang satuya ng mga justices kan Supreme Court maghihiro po rin tama. Maghihiro rin tama para po sa interest kan tao, bako po tabi sa interest ka nagkakapirang mga nasa gobyerno. Okay? So anyway, pasinig na kita digdi sa issue kan pag-arestar po kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Dating Presidente Duterte, si Pidot, si Digong, kinasuhan po tabi ini kan grupo ni Trillanes, sila dating Senador Trillanes, asin po tabi so iba pa na mga sinasabing war on drugs victim kanakalihis na administrasyon ni Digong. Nagrabi ba kakito sa garadanan? Ganyan, siguro sa parte ni Digong, sa parte po tabi ni Digong, matatawanan siya nin proper forum na tayong pinag-aakusar, matatawanan siya po tabi nin proper forum na ngani na masabutan, maaraman kung talagang nakakommit siya nin genocide, nin crimes against humanity. Digdi sa tuya, kung ilingon mo, kung ilingon mo po, ang sinasabi talaga kang presidente ka ito, na kung tumumang, ikaw mo yung polis, tangalit naman neutralize, bahala na ka mo. Maganda doon indo kung tumumang. So, ako na iling ko digdi, na iman ki kaso. Because bilang ikaan presidente, kaya ipuan mo po tabi na mapakarhay yung peace and order digdi, tangani po tabi na maging sarong matuninong na nasyon. Igwa ka ng obligasyon. Duman na lang, maski sinugo kan presidente, gadanong yan nindo kon lumaban. Duman po tabi, nasa sa imo naman sana bilang nga police officer, nasa sa imo naman sana eh. Kaya lang, ang ginibo digdi, taigo man talaga nin abuse of power na nangyari, nin puwersa duman sa war on drugs campaign ka nating administrasyon. Kasi so police, pagora mo, sinda na po tabi so Berdugo. Totoo naman talaga na igwa ki mga inosenteng sibilyan na nadamay. Pero sabi ko sa Indo, sa sarong gira, igwa yung casualty talaga. Kung da ka man po tabi involved dyan, da ka man magagadan. Nailing mo ng auto duman nag-arayuta na, tapos yaong ka pa dyan. Diba? So, nanuman kita na tultul kita, dahil po tabi kita law-abiding citizen kita, nanuman kita duman sa kampanya kan war on drugs, dahil man kita nagadan. Because bako man kita involved. Siring man sa nakayan an argumento, diba? Kamu na nakaantabay sa kuya, nadali ka mo sa war on drugs, dahil kung buruhay pa ka mo niyan, tabuhay ka mo niyan, dahil man ka mo apektado kan war on drugs eh. Buhay ka mo kunyan. Di ba? So anyway, sabi ko sa Indo, kaso hapon, nagpaluwas pa lang talaga yung International Criminal Court. Ang International Criminal Court, bako gabos sa nasyon po, pirang nasyon man sana po, ang miyembro dyan, na kunda ina nagagana ang hustisya digdi sa Pilipinas, sa sarong nasyon, pwedeng darahon duman. Pwedeng darahon duman. Kaya lang dapat member state ka. So 2019 naghali na po tabi sa presidente. So Pilipinas naghali na sa ICC. Inang question. Tapos ini man ang pigko question kay
Presidente Marcos kung natatatindugutan niya po tabi na suppress po tabi yung batas kan Pilipinas, malaog kan international kan mga foreigner. Iyan an hapot. Yan hapot. Natatatindugutan na makiaram. Di ba? Dahil na nga ipinangyari sa Supreme Court, dahil na hinalat may TRO pigahagad sa Supreme Court, dahil na hinalat. Ilinayog na po tabi diretso. Kaya lang, ang problema digdingon yan, ano ang mangyayari ngunya na maabot na mga aldaw? Ano ang mangyayari po? At garo nagkukusog yung puwersa para po tabi digdi para sa sarong paghiro kontra sa administrasyon because of that. Di naman kinagtutubod na adayin pakiaram taan nagtaram sa presidente after na sinda nagsusunod po tabi sa batas. Nagsusunod sa batas yung Pilipinas. Kaya sinda pinadara ninda si Duterte. Nasa kay Marcos man sa na ito. Pag sinabi ka ni Marcos na dahil nindo ang pwedeng darahon, dahil makamanmembro ang Pilipinas. Dahil nindo pwedeng darahon yan duman sa Daheg, sa Netherlands. Kundi, may gusigdal si Marcos. Because, inako naman niya na dahil nga magigitib, mintusin na inako mo. Duman ang problema. Duman po tabi ang dakulaon na problema. Dahil man dapat nadadamay sa sarong political process ang satuya na justice system. Gustong sabihin, saro pa ini insulto ini sa Supreme Court na parang di na po nagagana ang justice system tadigdi sa Pilipinas. Sige. Anyway, 26 minutos na makalampas ang alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Miyembro sa KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Wala kitang 31 lampas alas 6. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Pangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Pangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kita kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! DJ Pawns on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk me up with the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa po. Ikaw na kita nin pirana ini. 38 minutos makalampas aan alas 6 ni pagkaaga digdi po sa intirong Pilipinas. So diro-diretso na ako digdi, diro-diretso na po tabi kita digdi ngonya na pagkaaga. So duman sa mga ano yan, duman sa mga kababayan nyato na
DDS, mga DDS. So mga DDS, siyempre magabat ini para sa Indo ngunyan. Magabat po tabi ni para sa Indo ngunyan na nangyari. Okay? Pero anyway, sabi ko ni Sendo po, ang pinaka-importante po na dahil kita digdiki kuan dahil kita digdinin karribukan na mangyari. Okay? Dahil ribuk digdi sa tuya. Okay. So anyway, ano pa ang sa tuya ng mga istorya? Kasuhapon, nagkaigwa po nin press conference. Nagkaigwa nin press conference duman sa ano yan? Duman po tabi sa DTI, so sa kapihan sa bagong Pilipinas tabi. Kapihan sa bagong Pilipinas. Di ba? So sabi ko sa Indo, ining kapihan sa bagong Pilipinas, digdi so mga ahensya kang gobyerno. Digdi po so mga ahensya kang gobyerno nagtataram kan sa indang mga accomplishments. Ngunyan, nayapot po tabi niya mo ining natata kadakol-dakol na mga negosyo tabi, mga negosyante kadakol-dakol ano ba yun? Kadakol-dakol na mga negosyante po nagkakadarakop na mga negosyante nagsusuhay sa manlain na liyes, may kinaraman po tabi digdi sa presyuhan kad mga panginot na barakalon. Kasi minsan baga magkikig ka because yung report kan DTI dahil man nga nagkaigwanin increase minimal, pero kung babakalon mo halos oral daw na pinagbabakalta na sakop tabi kan DTI nasakop kan DTI dako iyong mang giraray iyong mang giraray po ang problema iyong mang giraray po ang problema, di ba? Alright, so anyway, sabi ko nga ni po tabi, dakulaon talaga ang problema iyan. Dakulaon talaga po tabing problema kasi nahihiling kan tao yung iningani po na inflation po. Nako.
Ha? Ababa nga so inflation ngunyan. Ababa pa lang so inflation. Pero natata yung sa tuyang kwarta na ipinagbabakal po parang hindi naman. Yan ang problema. Parang hindi naman. Dakulon po yung, di ba? Kadakol-dakol po tabi. Pag nagbakal ka, ababaon na sana so kwanta, so kwarta, so kantidad kang kwartang ipinagbabakal ta because alang kawon po so presyuhan talaga. Iyan ang problema. Di sige. Anyway. Sige. Anyway, orat yan po ang iba pang mga bareta.